Үтүө санаа сирдьиттэнэн, кэрэ санаа кынаттанан өссө биир олус диэн элбэҕи эрэннэрэр саҥа үтүөкэн күнүнэ саҥа нэдиэлэнэн барыгытыгар истиҥ эҕэрдэ үтүө сарсыарданан. Дьэ бүгүн кулун тутар ыйбыт 23 күнэ, нэдиэлэбит күнэ бэнидиэнньик, үлэҕэ, үөрэххэ аттана туруна иликкитинэ биһиги биэрэбитин сылаас үүттээх чэйи иһэ-иһэҕит, сарсыардааҥы сандалы остуолга мустан олороҥҥут биир тыынынан көрүөҕүҥ, истиэҕиҥ, саҥа күҥҥүтүн бииргэ аҕалыаҕыҥ. Эһини кытары бу сарсыарда саҥа нэдиэлэни көрсөбүн мин Петр Кулаковскай, барыгытыгар үтүө күнү баҕарабын. Бүгүн дьэ аан дойду үрдүнэн туох күнэ бэлиэтэнэрий? Ол курдук халандаары арыйа баттаабытым бүгүн метеоролог идэлээх күннэр күннэр эбит. Онон метеоролог кырдьык диэн олус син эппиэтинэстээх күн күнү-дьылы аахсыбакка дьэ бу хас мүнүүтэ, хас чаас аайы биһиэхэ күн-дьыл туругун, халлаан туругун билгэлиир метеоролог идэлээх дьоҥҥо-сэргэҕэ биһиги эҕэрдэбитин, биллэн турар, махталбытын ыытабыт. Итиэннэ бүгүн бу күн историяҕа 1876 сыллаахха уотунан барар лампаны батыаннаабыттар. Итиэннэ 1891 сыллаахха футбол оонньууга аан бастакытынан сетканы туһанар буолбуттара. Итиэннэ күндү көрөөччүлэрбит эһиги бу карантин кэминэн сибээстээн бэйэҕэ туох эрэ ыйытыылардаах, тилэрдээх булахытына Саха Республикатын Доруобуйа харыстабылын министерствотын аһаҕас бу горячай суһал линиятын төлөпүөнүгэр эрийиэххитин сөп. 8 800 114 03 төлөпүөҥҥэ 8 800 114 03. Оттон бүгүҥҥү күҥмүтүгэр халлааммыт туруга хайдаҕый, салгыы күн-дьыл билгэтэ тахсар. Саха сирин күнү-дьылы кытаан көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга температура 11-14 градус тымныы, күнүһүн 3-6 градус тымныы, илин эҥэр 15 сүүрбэ, күнүс 2-4 градус тымныы, соҕуруу улуустарга 11-16, күнүс 1 градус тымныы 1 градус сылаас, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда алтаҕа 9-18, күнүс 2-6 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан 16-24, күнүһүн 9-14, арҕаа улуустарга 3-9, күнүс 2-4 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Оттон Халыман диир улуустарыгар 12-23, күнүс 6-15, Дьааҥыга 16-20, күнүс 7-12 градус тымныы. Хотугулуу арҕаастар улуустарга 16-28, күнүс 16-27 градус тымныы буолуоҕа. Оттон Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температурабыт 21 градус тымныы, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 метрэҕэ диэри тыаллаах. Уонна күнүскү температура 2-4 градус тымныы буолуо диэн күнү дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Көрөөччүлэрбитигэр биллэрии тиэрдэбин ол курдук саҥа күн биэриигэ дьэ туһалаахтык бииргэ туһалаахтык диэн ааттаах саҥа рубрика саҕалыыбыт. Ол курдук эһиги бу харантыын кэмигэр дьиэҕитигэр иллэҥ кэмҥитигэр тугунан дьарыктанаҕытый? Ким эрэ кинигэ ааҕарын сөбүлүүрэ буолуо, араас лайфхактары туһанаргыт буолуо, ким эрэ спордунан дьарыктанар, ким эрэ ыллыыр, үҥкүүлүүр. Оттон күндү көрөөччү тугу гынаҕыный, тугу сүбэлиэн этэй дьиэҕэ олорор дьоҥҥо, онон оттон видеоҕа устаҥҥын, телефоҥҥун тиэрэ баттаан бараҥын биир мүнүүтэ иһигэр видеоҕа устаргын утро собачка утро нвк собачка mail.ru диэн сайтка бэйэҕит электронный аадырыспытыгар устууларгытын ыытыаххытын сөп. Ситиһиилээх күнү доҕоттор, билигин салгыы республика сүрүн сонуннара тахсаллар. Саха информационнай биэрии сырдаҥы таһардын көрөҕүт студияға Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сырданан. Дойду Роспотребнадзора ковид-19 ыарыы утары вакцинаны тургутан эрэр. Экспердэр вакцинаны грипп ыарыытын утары рекомбинантнай вирус векторыгар олоҕуран оҥордулар. Алтараас технологическай платформаҕа оҥоһуллубут вакцина үкчү көрүҥэ кылгас кэм иһигэр тобулунна. Ону тургутан баран киһиэхэ төһө доза сөп буоларын, хайдах бэриллэрин быһаарыахтара. Коронавирус тэнийиитин бохсор туһуттан үөрэнээччилэр сааскы уһун өрөбүллэрэ эрдэлээн саҕаламмыта. Маныаха саамай көдьүүстээх ньыманан дистанционнай үөрэхтээһини туһаныы буолар. Аныгы сүүрээни хайдах таба туһаныахха диэн билигин учууталларга курстар хаҕаланнылар. Анал үөрэх идэ таһымын үрдэтэр институт иһинэн тэриллэн быһа сибээһинэн барар. Онтон дистанционнай ньыманан уһуйуу хас да араастаах алын кылаас оҕолоругар Яндекс Учение диэн цифровой халыыбынан үөрэтии барсар. Үрдүкү кылаастарга учи.ру платформа табыгастаах. Хайдахтаан оҕолор Төһө даҕаны бу дистанционнай көрүҥҥэ көспүттэрин иһин, бэйэлэрин үөрэхтэрин программатын бэйэлэрэ баһылыахтаахтар. Оттон бу биһи көмөбүтүнэн, учууталларын көмөлөрүнэн уонна билигин, конечно, бу улахан технологиялар, саҥа ньымалар хайдыбыттарынан биһи ону толору баһылааммыт бу үөрэхтэн, үөрэх программатыттан хаалыы олох суох буолуохтаах. Арктика улуустарыгар быйыл үс торговай логистическай киини тутары былаанныыллар. Усуйаанна, Орто Халыма уонна Абый улууһугар маннык кииннэр тутулуннахтарына бордуукта сыаната түһүөхтээх, харайыы кыһалҕата быһаарыллыахтаах уонна тиэйиллэр бордууксуйа кээмэйэ үрдүөхтээх диэн тустаах үлэһиттэр бэлиэтииллэр. Онтон үс сыл иһигэр 12 маннык эбийиэги тутары былаанныыллар. Манна ортотунан 680 мөлүйүөн солкуобай ирдэнэр. Ааспыт сайын дойду бырабыыталыстыбата 2020-25 сылларга тыа иһин биир кэлимник сайдыытын кэрэһэлиир судаарыстыбаннай программаны ылынан турар. Тустаах программа быһылтан үлэтин саҕалаата. Программа быйылгы сыаллаах үлэтигэр уопсайа 15 хапытаалынай тутуу уонна 120 нэһилиэк тас көстүүтүн тупсарыыга анаммыт бырайыактар киирдилэр. Билиҥҥи туругунан 10 хапытаалынай тутууга судаарыстыбаннай хантыраагы баттаһан олороллор. Бу эбийиэктэр былаан быһыытынан кэлэр сылларга үлэҕэ киириэхтэрэ. Холобура, тустаах программанан Чурапчы улууһун Кытаанах нэһилиэгэр 115 миэстэлээх оскуола саат тутуута барыахтаах. Бу тутуу бырайыагын дойду тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ бэлиэтээн турар. Үлэ быйыл саҕаланан баран эһиил түмүктэниэхтээх. Итиннэ оттон улахан объектарбыт үксэ үрбэ биир, үрбэ икки сыллаахха киириэхтээхтэр. Онтон ити 100 кэриҥэ благоустройство кыра объектар Оттон быйыл түмүктэниэхтээхтэр. Ити благоустройство объектара диэн биһиэхэ именно арка тутуулара, открытая спортивная площадка тутуулара, детская площадка тутуулара киирэллэр. Ону таһынан уличное освещение сорох көрүҥ үлэлэрэ эмиэ киирэллэр. Инньэ гынан биһиги ити хас биирдии объекка иккилии мөлүйүөҥҥэ дылы түҥэттибит грант, грант быһыытынан, көмө быһыытынан. Манан хасырдаан хонуннары түмүктүүбүн, ситиһилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Дебитин салгыбыт оттон коронавирус бу карантинынан сибээстээн аҕам саастаах дьоҥҥо 11 киһиэхэ көмө оҥоһулунна куорат үрдүнэн барыта 500-тэн тахса республика үрдүнэн волонтер үлэлии сылдьар ол курдук эһиги аҕам саастаах дьоҥҥутугар улуустан бэйэҕит бу волонтер нөҥүө көмөнү ыытыаххытын сөп. Эриэргэ биир кэлим босхо колл-центр төлөпүөнүн сурунуҥ аҕыс аҕыс сүүс 234 11 хатлыыбын сурунуҥ аҕыс аҕыс сүүс 234 11 хайаапканы волонтердар ол биир күн устата толоруохтаахтар. Итиэннэ киирбит сайаапкалары хайаан даҕаны олоххо киллэриэхтээхтэр. Оттон биэрибитин салгыы ыытабыт. Аан дойду үрдүнэн дьэ коронавирус ыарыыта сири дойдуну аймыан аймаата. Ол курдук аҕыйах кэм иһигэр бу кэмҥэ дьэ дьон-сэргэ хайдах буолабытый бу туһунан ото уйулҕаһыттар тугу сүбэлииллэр эбитий Екатерина Эверстова психолог сүбэтин ылан ааста. Үтүө сарсыарданан көрөөччүлэрбит билигин аан дойдуга турар балаһыанньанан инфекционнай ыарыы коронавирус турбутунан сибээстээн биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан сүбэ ылаарыбыт уйулҕа үлэһитэ Светлана Владимировна Федоровнаны көрсөбүт. Үтүө сарсыарданан. Дьэрэ бу билиҥҥи олохпутугар, бүгүҥҥү олохпутугар дьон паникалааһына, дьон улуйуута, социальнай ситимҥэ даҕаны күннээҕи да олоххо элбээтэ. Хадара олохпут уларыйан хаалбыт курдук буолла. Ити ини туох диэн көрөҕүт уйулҕа үлэһиттэрэ баһаалыста быһааран кэпсиэххит Уйулҕа үөрэҕинэн буолан ити барыта нормальный диэн хэп. Отохно үүт туран олоҕун кыратыкта уларыйда даҕаны үчүгэйгэ да өттүгэр холобура кэргэн тахсаары оҕо төрөөр эми айманабыт ти. Ол курдук эми куһаан кэллэҕинэ ыарыы турдаҕына сэрии буоллаҕына эми аймалҕан тахсар сеп. Онно холобура үс туохтаах били этаптаах диэбит курдук маҕаһыынтан баран ону маны хомуйарбыт это туох мобилизацияланар быһыыбыт эрдэтэн бэлэмнэбит онтон уһун соҕустук адаптацияны барыахпыт уже киһи нормально олорорун курдук сөп бу бириэмэҕэ балана кыра ыарыылар кытта хүтэллэр холобура хроническай ыарыылардаах болҕомтон күтэн хаалар били именно этин хааныҥ барыта өрө туран бу ыарыыны тулуйахтаахпын бу кэми аһарыахтаахпын диэн үлэлиир онтон наһаара өрө бардаҕына дьэ истощение буолаа кырдьык ыарыы иккистээн эргийэн сөп ыалдьахпытын сөп оннук киһи санаа кулута хахалар былыргыттан билэллэр ону уйулҕа үөрэҕэ да суох хайдах ханаалаахпыт даҕаны ол курдук барабыт холобура ыарыы ыарыы хаамай чараһаан сылдьар дьоҥҥо охсор итэллэр дьикир дьаҕастары туохтары уонна ыарыһах дьоннору булар диэн ол иһин санааны түһэрбэккэ сырыттаххына. Бэйэҕэр эрэллээх буоллаххына, бэйэҕин көрүннэххинэ доруобуйаҕар бэйэҕэр үчүгэй буолла дии. Социальнай ситимҥэ омуннаан, төлөннөөн сымыйа сурахтары тарҕатар дьон эмиэ бааллар. Ити туохтан харабылый? Наһаа элбэх бириэмэлээх дьоннор ити туохтарын даҕаны билимэн ханна да гынар кыахтара суох. Бириэмэлэрин ыыта сатааннар оҥороллор быһыылаах. Ол киниэхэ ким да кыһаллыбат. Онтон арай дьэ кини тугу эрэ толкуйдаан таһаарда, бары айман-айман онно эрэ кэпсэтэллэр. Оччоҕо кини таһыттан көрө сытан бэйэтэ мантан астына сытар. Оо, дьэ мин эппиппиттэн куттаннылар. Дьэ оннук крутойбун, иин диэм курдук. Киһи куһаҕаҥҥа түргэнник итэҕэйэр курдук буолар дии. Итэҕэйэр. Куруук бэлэм сылдьыан наада хэп холобура туох буоларыгар ону куруук куһаҕаны кэтэһэ сылдьаммыт биһи онно туохтуу сылдьабыт бile эрдэттэн бэлэмнээх буолахпытына кыайыахпыт диэн хэп ол иһин куһаҕаны итэҕэйэн иһэбит барыттан. Билигин үгүс тэрилтэлэргэ дьиэҕэ олорон үлэлээһини интернет нөҥүөлээн үйэ тэрийэн эрэллэр. Ити кэмҥэ дьиэҕэ олоруу бириэмэтэ элбиир. Тугунан дьарыктаныахтаах киһи санаатын бөҕөргөтөрүгэр, санаат чэбдигирдэригэр? Чугас дьоҥҥо элбэх болҕомто наада, кинилэри санааларын өрө көтөҕө сылдьыахха наада, кыраттан кыыһырбакка уонна главное бэйэҕин тугун эрэ дьарыктан үчүгэй таптыыр дьарыккын булан дьарыктаныахха наада. Бириэмэ көһүннэ диэн үөрэххин наада. Куһаҕан сонуннары ааҕа сатаамаҥ, бэйэбэҕэ тиэрдиһимэҥ, аахпыт да буоллаххытына атын дьоҥҥо этимэҥ. Холобура, искитиэр буһаран Дьоҥҥутун харыстаан дьоҥҥутун харыстааҥ. Холобура, оннук гына хонсем. Онтон ыарыы турдаҕына үс бүт диэн һэ ыарыһах, ыарыы уонна быраас. Ыарыһах хайа түөр ылар даҕаны ол ол хотор диэн. Холобура, быраас өттүн ыллахпытына тэбис тэҥэ били эмтэнэн түөрэбит, онтон ыарыы диэки буоллахпытына ыалдьан бырааһа хотонуттан өлөбүт буоллаа дии. Ол иһин санаабытын бөҕөргүтүнэ сылдьыахтаахпыт. Хаһан да маннык маскалаах тураммын интервью ылыам дии санаабатах, гынан сэрэхтээх буолуу тэрээһиннэн биһи маннык биһи маскалаах сыттыбыт. Доруобай буолуохха, эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабын махтал. Үтүө санаа акциятынан биир идэлээхтэрим Дьөппөн нэһилиэгэр баран кэллилэр. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания телевидениетын үлэһиттэрэ, ол иһигэр редактордар, корреспонденнар, режиссердар, техниктар, хуоппардар бу күннэргэ Хаҥалас Дьөппөнүгэр астык айаҥҥа туруна сырыттылар. Сибиэһэй салгынынан тыына таарыйа ытык кырдьаҕаска көмө акциятын тэрийэн мас хайытан кэллилэр. Оо, дьэбэт тавайы. Сибиэһэй салгыҥҥа Мас хайытар саҕа үчүгэй суох. Биһиги бу бүгүн Саха национальнай көрдөрүүнү хампаанньа эфирдэ биэрэр дириэктэрин айар бөлөҕө 13 киһилээх бөлөх Хаҥалас улууһун Тиитэбин нэһилиэктэрэммит үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Кырдьаҕастарга көмөлөһөн хаар таһаллар, кырыһаттан хаар түһэрдилэр, мас хайытабыт. 91 саастаах Хаҥалас Дьөппөнүн ытык кырдьаҕаһа Иван Тихонович Мушников үлэ, тыыл бэтэрээнэ, сааһын тухары төрөөбүт Дьөппөнүгэр олорон аҕыс оҕону атаҕар туруоран нэһилиэк сайдыытыгар үгүс кылаатын киллэрбит киһи буолар. Улахан баһыы Өссө төгүл үтүө сарсыарданан биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, саҥа күн биэриибитин салгыы ыытабыт. Дьэ ол курдук билигин Саха Республикатын мин докуменнарым киин салайааччытын бастакы солбуйааччытын Мария Шахурдинаны кытары биһиги кэпсэтиэхпит. Оттон кини биһиэхэ бүгүн бу интернет ситимин тахсыаҕа. Дьэ Мария үтүө сарсыарданан саҥа күннэн эйиэхэ эҕэрдэ буолуохтун. Үлэҕэ хамнаска дьэ хайдах бара турар баһаалыста билиһиннэр эрэ. Үтүө сарсыарданан Петр күндү көрөөччүлэр, бу биһиги кииммит ааспыт нэдиэлэттэн саҕалаан бу коронавирус вируһа тарҕамматын сыалыттан предварительнай записка көстүбүт. То есть определеннай бириэмэннэн холобура бу эрдэтинэ суруттаран нэһилиэнньэ холобура өҥө оҥотторо кэлэригэр хас отделениеларбытыгар республика үрдүнэн барытыгар ити үлэ киирдэ. Сүрүннээн тоҕо маннык гынныбытый диэтэххинэ, бу иһэр залаларбытыгар дьон мустан өр олорботторун курдук гына потоктары плавно распределяйдыыр курдук гына бу быһаарыныллыбыт уонна бу ааспыт неделя бүтүүтүн саҕана уже хас даҕаны случай подтверждайся кыммытыттан сылтааммыт Дьокуускай куоракка икки эрэ офиһы үлэлэтэ хааллардыбыт Һэттэттэн кыра офистары саптыбыт инньэ гынан бу холобура нэһилиэнньэ физическэй лицалар то есть дьоннор холобура Отделениеҕа Аммосова 18-ар кэлэн туттарыахтарын сөп, докумуоннарын предварительнай запиһынан юридическай лицалар уонна индивидуальнай предпринимателлэр Ярославского 37-ҕа баран туттарыахтарын сөп. Предварительнай запись сайтпытыгар баар. Сайтпыт www.mfcsakha.ru диэн вкладкаҕа баар, сайтка отдельный вкладка баар. Уонна региональный центр телефонного обслуживания диэн именно биһиги подразделениябытыгар звоннаан эмиэ суруттарыахтарын сөп. Нүөмэрэ 8 800 100 ровно 22 16. Сөп. Оттон дьэ Мария, дьиэттэн кэтэхтэн олорон хайдах быһыылаахтык бу эһигини кытары үлэлэһиэхтэрин сөбүй? Интернет онлайн өҥө Вот этиллибитин курдук сорох өҥөлөр тохтотуллан тураллар, МФЦ-га биэрэллэрэ бу электронно ылыахха сөп. Холобура, прописка, загранпаспорын оҥотторуу, паспорт холобура 24-5 сааскын уларытыыга ирдэбиллээх буоллаҕына, холобура аатын уларыппыт буоллаҕына, тоже электронный сервистарынан оҥоруохтарын сөп. Бу электронный сервистар госуслуги Ити федеральнай тэрилтэлэр өҥөлөр оҥоһуллар уонна Е-Якутия бу региональнай туох өҥөлөр оҥоһуллар платформалара буолаллар. Бу электроннай өҥөнү оҥорорго подтверждение учетной записи оҥоруохха наада обязательно. Ону бу статистика көрдөрүнэн 90% нэһилиэнньэ, республика нэһилиэнньэтэ уже подтвержденный учетный записьтардаах. Ол иһин бу өҥөнү этиллибит курдук госуслуганан уонна Якутиянан оҥотторукка. Сөп, Мария, оттон аныгы кэм ирдэбилинэн эһиги үлэҕит-хамнаскыт өссө даҕаны таһаарыылаах буола турдун, чөл туругу бары түөнү баҕарабын. Махтал. Эһиэхэ эмиэ. Этэҥҥэ буолун. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбититтэн биһиги биэрибитин салгыы ыытабыт. Үлэ дьоруойа Лөгөй нэһилиэгин Нуонарыкы алааһыттан төрүттээх Анастасия Семеновна Копырина төрөөбүтэ быйыл 90 сыла. Анастасия Семеновна олоҕун-дьаһаҕын туһунан, үлэтин-хамнаһын туһунан биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов көрсөн кэпсэттэ. Анастасия Семеновна Копырина төгүрүк тулаайах кыыс, дьоллоох оҕо саас диэни билбэтэҕэ. Күнү-күннээн оонньуурун, көрүллүүрүн оннугар дьоҥҥо көмөлөһөн ынах этэрэрэ, ыаһара. Ити үлэҕэ эриллэн улаатыыта эрэйи-буруйу көрүүтэ үтүөннэн эргиллибитэ. Анастасия Семеновнаҕа Сэбиэскэй Союз Сэбиэтин Президиумун 1973 сыл балаҕан ыйын алтыс күннээҕи ыйааҕынан сүөһүттэн бородууксуйаны ылыыга уһулуччу үрдүк көрдөрүүлэри ситиспитин иһин социалистическай үлэ геройун үрдүк аата иҥэриллибитэ. Бэйэтэ ыанньыксытыр кэмигэр үлэ наһаа ыарахан буоллаҕа дьэ туох бар үлэлэрин барытын илиинэн таһаллар эбит. Биир ынахха холобура кини түөрт биэһин киилэ көөнньөрбө уонна онтуката уопсай ааҕан таһардах кини күҥҥэ туоннаҕа тиийэ эбии аһылыгы ынахтарга биэрэр эбит. Ол иһин балан кини бу бэйэтин олоҕун сылынан бу ферма үлэтин, ыанньыксыт үлэтин чэпчэтиигэ анаммыт. Онон бастакы бачыма кинини туох диэн бу ынаҕы ньирэйтэн араарыы диэн ол онно кини республика аан бастакынан саҕалыыр. Иккиһинэн буоллаҕына бу туох кыра үүтү биэрэр эдэр ынньык ынахтары эми ылан бэйэтэ бу үлэлии олорор тугун көрөҕүт. Кини маны дакаастаан бэйэтэ төһөмүт салалта даҕаны, ыанньыксыттар даҕаны утарылын бэйэтэ бу үлэни саҕалаан бэйэтэ маны дакаастаабыт. 2-3 сылынан кини үрдүк үнүнү ылга ыан бу маны үрдүк итиһини ылар. Онуттан кини бэйэтэ сүрдээҕин Үлэтигэр наһаа бэриниилээх эбит. Сарсыарда түөртэн биэстэн кини үлэтин саҕалыыр, киһи аҕыска тоҕуска дылы. Өйүөтүн олох илдьэ сылдьар эбит уонна үлэтин наһаа сөбүлүүр. Ол курдук кини даже били ньирэйдэрэ эҥин ыалдьар балахтара дьаспытарыйаллар, эҥин сүрдээҕин кулун тутарга, мус тутарга оруобуна кини били ахталларынан ыалдьаллар эбит. Ону кини бэйэтэ норуот эминэн эмтиир эбит. Нетрадиционный методтэринэн ол курдук холобура кини хаан таһаран кулгаахтарыттан, кутуруктарын таан хаан быһан ылан ыстакааҥҥа кутан баран туустуур эбит уонна ону иһэрдэр эбит. Ол иһэрдэҕинэ холобура бу ынах 2-3 хонугунан атаҕар турар эбит. Ону таһынан буоллаҕына олох мөлтөхтөрү буоллаҕына кини туохтуур эбит ынахтары синньэлэригэр буоллаҕына салгын киллэрэр ити велосипед хаамыратынан үрдэрэн уонна тумуктарынан үлэрэн синньи үллэн таххар дылы. Онтон кинигэтэр наһаа сурулла сылдьаллар. Сүрдээҕин олох бэйэтэ итинник исиһиттэн оли урукку өбүгэлэрин ньымаларын илдьэ сылдьыбыт. Бу курдук Анастасия Семеновна холобуругар олоҕуран эдэр ыччаты сиригэр олохсутан саҥалыы көрүүлээх киэҥ билиилээх специалистэр тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга төһүү күүс буолуохтара. Билигин Уус Алдаҥҥа бу Дьоруой Настаа 90 сылынан кинини кини аатын үйэтитэр үлэ бара турар. Ол курдук быйыл кини төрөөбүт нэһилиэгэр Кэптэнигэ сквер тутуута саҕаланыаҕа. Итиэннэ кини үлэлээбит ферматыгар, алааһыгар Бэрги диэн фермаҕа быйыл бу ыанньыксыттар күннэрэ ыытыллыаҕа. Онно билэн турар кини туһунан кинигэлэр уонна бу СМИ-га, хаһыакка публикациялар бара тураллар. Саха сирин тыатын хаһаайыстыбатыгар ааспыт сүүрбэһис үйэ ураты суолталаах кэм этэ. Бу кэмҥэ сөҕүмэр ситиһиилэр, чыпчаал көрдөрүүлэр баар буолбуттара. Тыа хаһаайыстыбатыгар 23 социалистическай үлэ геройа үүнэн тахсыбыта. Дьэ, карантин кэмигэр сынньана сылдьаммыт дьиэҕэ-уокка дьэ тугунан дьарыктанабытый, хайдах быһыылаахтык дьиэ кэргэммитин кытары туһалаахтык бириэмэни таарабытый? Бу ыйытыыларга хоруйу буллум. Ол курдук дьэ сахалыы киһи өйүн-санаатын сайыннарар, тупсарар диэххэ дьэ остуол оонньуутун айан тутан таһаардылар. Ол курдук биһиэхэ бу кэпсии кэллилэр. Амма Чугуйун аатынан Кэскил оҕо издательствотын директора Ольга Ивановна Семенова уонна Саха Республикатын Государственнай гражданскай сулууспа туйгуна оонньуу автордарыттан биирдэстэрэ Любовь Семеновна Ильина үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыарда. Дьэ, кэпсэтиигэ киириэҕиҥ, баһаалыста, кэпсээн эрэ. Бу идеята туохтан саҕаламмыта? Бу оонньууну оҥоруу идеята биһи дьиэ кэргэҥҥэ саҕаламмыта диэххэ сөп. 2017 сыллаахха биһиги сиэммит 17 оскуола үөрэнээччитэ Настя Пухова «Шаг будущее» конференцияҕа бу остуол оонньуутун географическай лото диэн остуол оонньуутун оҥорууга кыттыыны ылбыта уонна онно оскуола иһинэн түһүмэххэ уонна городской түһүмэххэ бастакы миэстэни ылбыта. Ону жюри бу үчүгэй баай оонньуубут маны тарҕатыаххытын сөп эбит диэн сүбэлээбиттэрэ. Ол сүбэни истэн ото биһиги дьиэ кэргэҥҥэ бэйэбит үбүлээммит бары кыттыһаммыт диэбит кылы өйбүтүн санаабытын барытын уураммыт ол географическай лотону Моя Якутия диэн географическай барыта бу оонньуулар биһиги Сахабыт сирин туһунан оонньуулар оҥорбуппут тыһыынча экземпляры оҥороммут республика бүтүн республика тарҕаммыта. Ольга Ивановна дьэ бу хас саастарыттан манна оонньуохтарын сөбүй сүрүн сыала-соруга дьэ бу кырдьык киһи өйүн хайыпылаа дьэ кругозорун ыырын кэҥэтэр. Ото биһи издательствобыт бэйэтин аналын быһыытынан оҕо хайдыытыгар дьиэ кэргэни кыттыһыннарыы диэн уонна буоллаҕына биллэн турар толору дьиэ кэргэн ис хоһооно суолтата сүрдээх ситэри хотору буолар өскөтүн манна эбэлэр эһэлэр кыттыстахтарына диэн ону бу Любовь Семеновна бу познай свой край Якутию диэн оонньуутугар кыттыгас уруккаттан баарын көрөн бараммыт бу тематын хайыннаран арай тарҕаттахпытына хайдах буолуой диэн санаа киирбитэ. Ол иһин бу биһи партнердарбытын кытта аҕыс саастаах оҕоттон саҕалаан бүтүн дьиэ кэргэн оонньуур оонньууларын оҥорон таһаардыбыт. Бу бастакы серия оонньуубут түөрт лототтан турар. Биһи издательство Национальная библиотека краеведение салаатын кытта уонна суруйааччылары кытта кыттыһаммыт Билим диэн литературнай лотону оҥордубут. Бу «Моя Якутия» диэн географическай лото Россия мин дойдум историята диэн музейы кытта кыттыһан историческай лото уонна Мария Николаевна Габышеваны кыттыһан сахалыы астар туһунан лото тахсан кэллилэр. Бары араас интэриэстээх дьоҥҥо барыларыгар Бары араас интэриэстээх дьоннор үчүгэй диэн бу биһи бииргэ үлэлиир дьоммут бары бэлэм буолан биэрдилэр. Ситии-хотуу чааһыгар холобур бары төрдүөн, аха уонна бу биһи үлэлиир тэрилтэлэрбит ровно үчүгэй баҕайы олук буолан биэрдилэр. Олус интэриэһинэй. Дьэ кимнээх үлэлэстилэрий? Бу манна буоллаҕына туох диэххэ наада. Бу «Познай свой край Якутию» диэн мин өссө туох-туохпун баҕарабын. Бу эрдэ тахсыбыта 2018 сыллаахха. Манна автордарынан ким Мичар оҕо детсада буолар. Аҕыһын иккис нөмердээх Дьокуускай куорат детсада. Оттон ити Якутская кухня диэн бу ким Ольга Ивановна эппитин курдук Мария Николаевна Габышева 25 сыл устата Тыгын Дархан рестораныгар директорынан үлэлээбитэ уонна культура питание якутов диэн бэйэтэ туохтаах кинигэлээх ол кинигэ автора. Оттон ити историческай лотону историктар олох оҥордулар. Ким Виктор Борисов уонна Саргылана Никитина историческай парка туохтара. Манна диэн эттэххэ бу оонньууларга хас биирдии оонньууга хэттуон иккилии вопростаах. Барыта Саха сирин туһунан Саха сирин историята, Саха сирин аһа, аһа иһитэ хомуоһа, Саха сирин суруйааччыларын айымньыларын туһунан боппуруостар уонна бу географическай лотуоҕа Саха сирин биһиги саамай билиппиккалы кэрэ айылҕабыт туһунан боппуруостар. Ону буоллаҕына маннык ылан көрдөххө, холобур 72 вопрос. Түөккэ төгүллээтэххэ үс сүүсчэкэ вопрос буолар буоллаа диһэп. Бу үс сүүсчэкэ вопроһу оҕо биллэҕинэ, оҕо оонньоотоҕуна, биһи бу оонньуунан били бу географическай лотуону оҥорон бараммыт ол 2017 сылтан элбэхтэ оонньоттубут оҕолорго. Уонна буоллаҕына городской да күрэхтэри ыыппыппыт, оскуолалар да иһигэр оонньууну ыыппыппыт, бу Познайанан детсадтарга оонньуулары ыыппыппыт. Оҕо бу оонньууларынан холобур оонньотоҕун үс түөттэ биэстэ оонньотоҕуна уже вопроһу билэр буолар. Кини өйө били туох буоллаҕа дии. Түргэнник аха түргэнник да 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 түргэнник ылынар уонна өйдөөн хаалар. Ону холобур манна хаамай главное диэн төрөппүт туохтаһыан наада үлэлэһи бииргэ оонньоһуон наада. Дьэ бу оонньуур дьэ хантан ылабыт? Социальнай ситимҥэ эҥин холобур аадырыскыт ким диэни? Биһиги Инстаграм страницаларбытыттан көрүөххүтүн сөп. Уонна Россия мин дойдум историята эмиэ музей Инстаграм страницатыгар эмиэ бу атыыга тахсарын туһунан биллэриини кэтээн, хайдах ыларгыт туһунан аны. Олус интэриэһинэй. Күндү көрөөччүлэр, онон хайаан даҕаны түгэни мүччү туппаккаҕыт, маннык остуол оонньууларын көрүөххүтүн, туһаныаххытын сөп. Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри.